con mi patria. Maite, Baixa Panguiruquera, ¿cómo están, amigos? Bienvenidos a una nueva edición de Revista Cultural Paraguaya. Pura heia no pujarela Paira ande pepo ari Mombele mozarambi Oira xende benguana Amoi ainako ape O paitemba emimibi Barakape iniruna Ai botaku sesumi Asesina kangeta ape Engua e pura hei, xerreten potirakoa. Leañoiteko uetu mi, xerexako pujarepe. Mamoite paimea ina, xenetañan gareko. Guayacanjero abube, abolire non de tepe. Yaborai que abaite, ajano kuporo. Angaite koeko tahina, wiriri endupira. Aroko eta ina ape, inampiu mi oli. Reina ojoma y piaricuera, tuyo tillero viajara. Pete y pelo bebuiba, patrullero mitaí. Orere shava, bobu miko pujarepe. Tore pape onyon dive, roi pite jai kui. Ahi ari roi su, eviraro weiro beba. No baby anga orere, un cigarro para mí. Regentu pavei, un milorito iñangue coiro. Puesto escucha el tetepe, creo, yo ahí te. Hoy me van acuñando, patrullero colle oigo. Mombile coñando, cabu pepujare. Deja pa vei, veamo y te bato y el cava. Granada luminosa, un mendiva un mi bolí. O que yepe y xanojina, era hoy me objeto nunca. Agaite o moñene, cururu a piripipi. Regendu pavei, camión cuera un bajo. O pajita, oye, oiga, gente y mene o ya. Y catúbara coime, ore cuera oñora y no va. A llevero te zaparafe y pujare coaba. Será arona sapua, añanduco pujare ma. A jamita a esa, será el puesto de guay. Veinamo arambo pupe, yasumi iña pusema. Xerrelote avei, 10:30 echauca. Deja sacar tu, era a mí severe como. Xe tupano y xe sumime, iña la pupe angua. Ay mombe ui chupe, xe saite ay como. Xe la reina pecatu, bebo y mi ñañua. Amigos, como ustedes ya
han de imaginarse, nuestro recordatorio hoy, en este programa Seguidilla de homenaje a los héroes, será para el primer héroe civil, no militar, no estadista, cuyos restos descansan en el Panteón Nacional de los Héroes, el gran poeta popular Emiliano R. Fernández. Jecoveñi Puromeque Ibisunukta Guarambarepe 1894 Llavéramo, ni Epapara Illo Yaja Iba. Ojalá cuñe ibotu mitacuña Paraguaype, su Paraguaype, ñandeneta Paraguaype. Hoy pues se no va que ñandeneta la jupape chaco puto y chajaya bebé. Los restos de Emiliano R. Fernández fueron trasladados el año pasado desde el cementerio de Guarambaré hasta el Panteón de los Héroes en una iniciativa del senador Orlando Fioroto Sánchez, que tuvo la anuencia de todos los representantes del pueblo que están ahí reunidos en el Parlamento Nacional. Les invito a revivir ese momento del traslado de los restos de Emiliano al Panteón de los Héroes según la visión de los periodistas de Red Guaraní, el canal de la familia, de ABC Color y de alguien que tiene su canal en la web, la nueva manera de comunicación. Recordemos aquel momento emotivo en que eran depositados en el Panteón Nacional de los Héroes los restos de Emiliano R. Fernández. Iguazú, o putu uva ko ape, o jaijuba cuejetame, o manome vejese, o ipotawira ka eñase, putaguapo wiña ñagui, te coaepe maji agui, ñandevupe yaikobe, Morubichagua suete, Francia y Turbe, caballero, peteiñe eme yo pero ñombrate pajicuay, molas trochen dio yovai, yegro ja Juana de Lara, o Huerubo y Piajuba Ara, Jatopoó, Paraguay. Don Carlos Solano López, Bernardino, General Díaz, Piaguasupe, Jupibañan en estamos Iguate, para Jisa o Jesape, Jaoyaya y Piamo Ibape, Jaimo Moravo Coape, Ñande Atibana, Ñande, Ayepa Jesapuna, Acaray Apuñiba. Jecobecuera y potiva, ya eronda ya epai. Maro se, namboyo ya la Emiliano, o jaiva, jesapura, jesativa, o mimbiva, jaoyayay. El logro es demasiado grande, ¿verdad? Porque él no fue militar, no fue legislador, no fue presidente, no fue político, fue un poeta que fue valiente en la guerra, ¿verdad? Y es algo muy grande, lo que me toca de cerca, ustedes no saben lo que fue la caravana, salía allá, era prohibido para cardíacos, fue un sueño. Sin embargo, Guarambaré queda sin... No, mi reina, nunca va a quedar porque Emiliano ya nació en Guarambaré. Y el mayor logro para los guarambareños es tener a un guarambareño en el panteón. Los restos del poeta popular compatriota Emiliano R. Fernández ya descansan en el Panteón Nacional de los Héroes, al lado de otros próceres de la patria. Una caravana acompañó los restos del poeta que fueron trasladados en una urna desde el cementerio de Guarambaré hasta el Panteón Nacional. El senador Orlando Fioroto, proyectista de la ley que autoriza el traslado de los restos de Emiliano R. Fernández, calificó al poeta como un mariscal. Emiliano R. Fernández viene a formar parte de los 3 mariscales de nuestra patria. El primero, el mariscal Francisco Solano López. El segundo, el mariscal José Félix Estigarribia. Y el mariscal de las letras paraguayas, Emiliano R. Fernández.
El presidente de la República, el ministro de Educación y otras autoridades del gobierno participaron de esta fiesta cultural que concluyó con un evento artístico. Con imágenes de Carlos Jiménez, informó Claudio Genes para ABC TV. Emiliano Orella está en el Panteón Nacional de los Héroes. El autor del 13 Tuyutí, La Reina, Aracime Mite, Impluma, tras 62 años de reposar en Urusunú, una compañía de Guarambaré, Emiliano Rivarola Fernández por fin está dentro de los héroes civiles que alberga el Panteón Nacional de los Héroes. Por mucho tiempo, dicho panteón estuvo reservado solo a militares, hasta los hallazgos de los restos mortales del expresidente de la República del Paraguay, doctor Eligio Ayala, y el poeta del pueblo, como el ya mencionado Emiliano Orella. ¡Muero con mi patria! Concepción Yerere, el origen. El origen. Y después mi hermano Romy Ranulfo Rivero, el poeta norteño y primera voz del Paraguay, como yo le llamo. No es porque es mi hermano, pero es merecedor. Hizo contestación y acotación, como de repente uno piensa, ¿verdad? Entonces, la gente pues piensa que Emiliano Fernández es de acá, de Urusunú. Y todo el mundo dice que es concesionero también. Y entonces me parece que no tiene valle, o sea que no registró en dónde nació, no sé qué. Bueno, entonces yo compuse esta letra y música, que dice así, concesionero de Emiliano. Emiliano, pequeña papara, esta madre plagueaba, algo hace la verdad, de país de su lugar, que era para concesionero, porque es de Cuavantero y de norteño acá. Concesión de Yema, de Seliva, cuerpo al pelpe, un beneficio mi bebé, y caca de ite, un casado viste, de llegue y sabe antes, que la concesión origual, de poco de Emiliano, saco paso por paso, por lugares guapos, que van a calcular, deja el concesionero, hay un solo entero, de botar y madera. Emiliano y guapa y te, upe concesión Yerere, corriendo a esa vida, una y ve a Haití, a upeo a Saguier, le quejo a Bebelente, y a Carlota más siempre la y con su peña después, con embado o majé, upe pero solo queme, a yo bajé y pandeme, a upeo a Saguier, orquesta la 12, o paso de jefe, a uniar a un 40, para aclarar vamos a
En este segundo bloque de la revista cultural paraguaya saludamos a los amigos que de una u otra manera están siempre compartiendo con nosotros. Don Benicio Samaniego de Bemá y Flores, don Sebe Aguilar de Salón de Estética Unisex Status, a Martínez Publicidad que amplifica todos los eventos culturales, a Siria Artesanía, Sastrería Rubén Aguilera. Vamos a hacer una nota con Rubén Aguilera, ya les dije. Amigos, también quiero saludar a Faustino Portillo. Peditalle mapa a Faustino Portillo. Faustino Portillo es un amigo que vive en Ayolas, junto con su señora doña Rosita, más conocido como El Mbuzú. Un apretón de manos para El Mbuzú. Fuimos a pescar a Ayolas y nos atendió deferentemente. Yo guayo y la cebo y morenito, 20 maricutos, a la pira. Maite de cara y Faustino Portillo. Bien, amigos, seguimos conociendo más de Emiliano R. Fernández, aquí en Revista Cultural Paraguaya. Hoy me voy con Pellaire, desde Iguira oye viva, ya mujer a la cautiva, hoy coreña putimbe, se puraron ya tapé, acá no diseña roba, morango super en coba. Bueno, yo soy César Fernández, nieto de Emiliano y hijo de don Norberto Fernández. Y según nuestro papá, él es guarambareño de nacimiento y todo su inicio en este campo que es la poesía. Comenta que también su nacimiento es Concepción, que a partir de aquellos lados él empezó a escribir y todas sus vivencias, porque la mayoría de sus escritos tiene mucho de vivencia de lo que a él le tocó vivir en ese entonces, según lo que nos cuenta mi papá. Bueno, yo los recuerdos que tengo de Emiliano es prácticamente de comentarios de mi papá, de anécdotas. Yo tenía 1 año cuando él falleció. Una de las cosas que me cuentan normalmente es que cuando yo nací, que fue un martes 13, Emiliano había venido a la casa de mi papá y le dijo a mi mamá de que él me va a bendecir porque Ibaí le hace signos. Entonces me le hace bendecir acá, ayer ¿Y cuál es, un martes 13. ¿Cuál es tu signo también? Cáncer. Ah, cáncer. Ajá. Entonces yo no lo llegué a ver y por la historia supe de la historia, lo que nos cuenta y lo que leemos un poco, que no es mucho tampoco lo que sale. Pienso que es una deuda enorme, no para con nosotros, sino para Emiliano, y a través de él a la gente del pueblo, a lo que él siempre mencionó, estimó y convivió con ellos en aquella época. Y esas cosas a veces resulta un poco llamativo, pero como creo que hoy Emiliano no es negocio, entonces está un poco marginado. De hecho que hoy se perdió mucho de aquella, digamos, esencia varonil que tenía Emiliano al aproximarse a una chica o a una mujer. Una serenata, por ejemplo. Una serenata. La forma de hablar de Emiliano a la mujer, sin faltarle el respeto y pidiendo lo que de alguna manera todo hombre quiere de la... Yesu hame
ayuro felicita, arugón de Beguará, de Santo Araguajé. Hoy víspera pejaré, tu pao pego repicar, de incomparable alegría, o anuncian el nacimiento, tu llegada en este templo, como el sol de bellos días. Se oye el coro del cielo, de melodiosos clarines, los ángeles y serafines, oh pura y sin recelo. O esa pepe en este suelo, no nace otro de llave, a upe bondere sape, juntos los cuatro elementos, ay feliz de nacimiento, upe bien ahí te bebé. Del firmamento, de vaga o mataindú, todas las plantas y potú, vienen de mil contentos. Refleja lucido acento, el sol con sus resplandores, de plateados fulgores, o desperta al oriente, ande lucero naciente, reina de todas las flores. Vaya en el confín lejano, o resona esta alegría, de susurro y poesía, como vaya el mundo cristiano. En el jardín soberano, tu pasil tandero basa, aupe vire chujangua, fragante y majestuosa, como mañanera rosa, apende potuyera. Su movimiento, oye cambia de carrera, oye suma hasta la fiera, hablo de nacimiento. Entre despliegue del viento, alabanza ñajendú, de Beguaranto güero, de la inmensidad lejana, ande estrella temprana, y vaya pibireyú.